A Roberta Siragusa Sento d'intra lo cuore una profonda ferita Quando sfoglio le giornale con le ireta E leggio storie di ronne catenno spine Appezzate in tala pedde con mille catine La vita è un bene prezioso, non è ghioco E nudo si può permettere di darecci fuoco Ma modano le amme, puro le pere E sento l'ome core punciuto dalle pene Si chiamava Roberta Siragusa, era zitta Con picciotto capida era la sua vita Ma una sera, dopo che ne scio di una festa Si sentì un'allarma, una forte tempesta Libera, come un rondine di pensare e dire Smuvio la sorraggia che ce le vao su spire Poi, come Giovanna d'Arco, vitte fuoco E squagliava come un burro da doloco Sullo stucaino vitte le sue ultime momente Mentre aumentavano le ricerche e l'aiuto E tra la luce celestiale dello Spirito Santo Roberta vittà la maronna e lo somanto Continuano a volare ronne come foglie E lassano lo chianto galovento coglie Fotografie di figlie attorniate di ciure Pemmano di omene, case senteno pagione Sogno uomo, e me vergogno de ste orche Caparrano d'amore e seminano la morte Ve lasso cu ste parole, sbattete ve lo petto La ronna non s'ammazza, merita il rispetto A Roberta Siragusa A Roberta Siragusa